Déjala ahí. ¿Vas a dejarla ahí? Sí. Déjala ahí. Dale. Y te burlaba de mí, dale. Lánzala igual que lánzala. Ya te mamaste. ¡Ay! ¡Lo mató el palo! Está en neutro. Hermosa tabla de charcutería. ¡Feliz cumpleaños, Gaby! Gracias. Espero que te guste esta sorpresa que te hicimos con mucho cariño. Está muy bonito todo. ¿Te gusta todo? Mucho. ¿Qué quisieras repetir? Quisiera venir todos los días, de hecho, sin trabajar. Pero que no trabajas. Ya, no puedo. Que alguien me mantenga, tenga. Esto.
¿Qué más quieres? Ay, dilo otra vez. Dilo otra vez. Dilo otra vez. Quedó grabado. Hasta aquí. Pura potencia. Ahora Vamos a dar gracias por esta cena que yo y Gabriel nos hemos dispuesto. Bueno, esta cena, bueno, ya más de la gozo. Tenemos pollo, tenemos carne, tenemos chuletas, tenemos lipa, tenemos papitas. Y tajada. Nos acompañan uno de ustedes, familiares más queridos del mundo. Tampoco ustedes de España nos vinieron a ver. Lo vecinos que lograron especial. las reparaciones de los carros. Y vamos a estar clavados aquí en la niña como 3 días, bro. Así que no se coman por esa vaina. Sí. Esto tiene que durar 3 días. Tiene que ser supervivencia, oye. Esta es Una supervivencia, o sea, una hay papita. burla, pero no vamos a durar 3 días, bro. Ya podemos cantar cumpleaños. Yo voy a hacerlo con esto. ¿Qué vas a hacer? El cumpleaños feliz. Ahorita coge la candela. Pero cuando se cumple
hecho prenderse verguero. Coño, y para soplarlo también. Vamos. Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. Cumpleaños, papi. Cumpleaños feliz. El deseo. No tiene fuerza para soplar el huevón ese. Ya no sopla. Dale. Se le va a salir la dentadura. Va a escupir la torta, huevón, huevón, es pasado. Se le va a caer la planta. Mira. Dale, pe. Mira, viste que no puede. No, el deseo. ¿Qué deseo? Ya no le ¿Cuánto queda para deseo? eso. Ya se cumplió el Ay, qué bonito. de ver nieve. Dale, corrido, dale. Dale.
feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Cuidado. I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost to feel. I need time to heal, I can't steer the wheel. Cause this drive to kill, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off the field and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Ok, hace un carajo de Puerto Cabello colocando cadenas después de que salió la nieve. Estamos en Palomar Mountain. De San Diego, California. Si algún día quieren venir, no vengan. Al revés, vengan con esto preparado. Estoy estrenando, para que vean. Búrlate que cuando vean las luces y paso en el techo, imagínate que arriba no hay nada. Manejar la cadena. Ponen el piso de cadena, Yo he visto videos de YouTube y me encanta. ahora para otro lado.
was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. Unas palabras. So catch me if I fall. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. O te tiras de lado. I feel like I'm losing Eso, my eso. mind. Is everybody in the world blind? Unas palabras. Please, Lord, give me a ¿Qué sign. opinas tú de la nieve? Mamá. La palabra clave, mamá. Una palabra. Una palabra clave, mamá. Una palabrita. Give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, Muy no, this bien. my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh, I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Vamos, que vamos. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a Vamos. sign, Sigue, sigue. a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a Vamos. sign. That's it, the end of the song. Next time you sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Valentina, hola. Yo lo salvaré. Luchita, Luchita, Luchita. Luchita, dale, dale, Belén.